kupereka ku kampani yoyitanisa fertilizer. Ya ndiye chodabwitsa chokondoletsa chodabwitsa zina zimakazi okondoletsa chodabwitsa chone kuti alimi ambiri akumidzi titsindike ambiri akumidzi anena kuti fertilizer mwatithandiza kwambiri ifeyo moti chifukwa ndalamayo amapereka zifukwa zitatu. Alimi amene adavomera kuti alandire fertilizer amene mwachisomo ndiponso chokondoletsa ndanena kale ndi ambiriso zedi. Alimi amanena kuti mmene mwayamba kupereka fertilizer ifeyo talandira nzeru imeneyi chifukwa kuti pali zifukwa zingapo zimene mutithandizire. Choyamba nchakuti olotipite m'mashopu fertilizer akumasitha mitengo tsiku lililonse komanso sakupezeka mmene timaganizira akumapezeka mwina shopu apa ndi apo kutali in short akusowerapo patikata akusowa lero kubileto akusowerapo ndiye mmene mwanena kuti muzipereka fertilizer mwatithandiza kwambiri chifukwa fertilizer muzilibweretsera ku branch ku office yanu ife tizingopita kukatenga manga ngolo zathu kaya ndi galimoto kutenga kukathira kumunda. Cha namba 2 taonapo kale zokhumudwitsa ngati alimi chimene tachiona anthu ena ndi kusowa kwa fertilizer ako anthu awo opanda maganizo abwino kumayika mchenga ndi zina zosakhala bwino ndiye tumapeza utagula fertilizer ujaso upeza kuti wotani wosakhala so bwino ndiye zumati tsamwitsa kutsopano tikabweza bwanji nthawi yalikale pakhani imene Jason Pepani imene ndikubi alimi amanena zoona chifukwa katikati mwa sabata yomweyi a Competition and Fair Trading Commission ayibisa chindabusa kampani ina yake yopereka fertilizer imasakaniza mchenga so khani mukunena amakuza na alimiyo ndiyoona ndiyopherezera ndizona ndithu komanso chachitatu chimene alimi amanena kuti ndalamayi tinayikonda kwambiri ndi yabwino koma ikaleti yatipeza ndi mmene January wachitikira kuti ndi mavuto ambiri ndziko muno zakudya mafizi ana moti sikuti yonse tikadapereka so kufertilizer mwina tikamatengapo hafu nkuchita zinthu zina za mtundu umenewo ndiye mwatithandiza kwambiri ndiye alimi achoncho akavomera ndi futo zimene amaperekazo mosachedwetsa timapatsa fertilizer koma liliponso gulu lina limene limanena kuti ndalama ine kwambiri ndimayifuna kuti mwina ndilipira ganyu chifukwa fertilizer ndidagula kale so kupempha ngongole ku Neef sikunali kuti ndikagule fertilizer koma ndigwiritse ntchito pa zinthu zina za ulimi omwewo ndi amene onso limanena kuti inu zakhala bwino kuti fertilizer muli naye inuyo ndi waganyuyo muthi udikira inuyo apo ibwerere ndalamayo tikupatsani ndiye oterowo ikabwerako pang'ono pambali timapatulako nkumapatsako patali choncho so programu iyi yakhala iyenda choncho kuti ena ochuluka nditsindike akulandira fertilizer ena ochepera zikuyenda ndithu koma ndithu pamenepo ndikufuna ndimvetsetse kuti chimenechi chinali chisankho cha mulimiyo titsindike ndithu chisankho moti alipo alimene akana ndithu kuti ineyo ndidikira ndalama ndipo talemekeza chimenecho chosati tsono mukadikira ndalamayo basi ngongole takhansula adikira ndithu koma kuti adziwe kuti ndalama ndiye kuti idzakugwira ntchito zina osati zogula fertilizer chifukwa mwanjira ineli yonse fertilizer alipo andititsindike fertilizer alipo palibepo mlimi amene atanena kuti ine ndifuna fertilizer wabwerera fertilizer alipo ndipo tili mkatibe kumunyamula chimene tumachita chokondweretsa ndi fertilizer ameneyo tikapakira alimi aja akavomereza tumapita pa malo pawo kwazo kuti fertilizer wanu abwera tsiku lakuti malo akuti musonkhane mukatengera pamenepo ndi amabwera nkutenga fertilizer uja kuwerengerana bwinobwino matumba awo ngati wabwera kuti mwachitsanzo ndi ambiri alimi amene apempha fertilizer koma amene tinayerekeza wadira limeneyo pa nthawi imeneyo ndi osakwana tumauza suloke chabwino mutenga inu matumba mwakuti tamakatsirani days chokalero abweraso wina ndikuti akamabwera nkutenga choncho chabwino nkhani ndionena kuti ndikufuna mutiuze mafigures kuti anthu achite appreciate koma tisinafikebe kumene koko pali funso lina lofunika kuti mulichitiretu zawo chitika kuti katikati mwa ndime mukumapereka fertilizer ameneyo madera ena fertilizer timadziwa anthu olimawo amayamba ndi NPK kenako amazasira urea ena amati oyera kenako wakuda
koma nkhani yake ndi imene pali fetereza okulitsa ndi pali fetereza obereketsa. Kanthawi kenaka ake zinazachitika kuti malo mopita ndi fetereza uyo okulitsayo amene amayambirira madera ena ake anazalandira fetereza obereketsa amene ali ureayo koyambirira, ndiye zinazatulutsa ndi tumapiri pachigwa kunena kuti kodi ndiye zikukhala bwanji. Program chimene chacho chinachitika ndi chani, ndipo imene ija sinachita affect program zachita affect program iyi bwanji? Zinachitikadi kuti anayambira kubwera kwambiri anali urea. Okay. Osati urea yekeka koma kwambiri because kuti mwina 70% amene anayambira kufika anali urea, NPK anali ochepa. Chimene chichitika nchonena kuti mukumbukire tinapempha SFRFM. Yeah. De iwo ajawo adavomera koma kunena kuti sono fetereza amene alipo ndi urea. Yeah. Kuti ngati sono zili ndi inu amene mwatipempha tikupatseni urea iyi kuti muyambepo program ka NPK kalipo kakang'ono kwambiri koma taitanitsa NPK akubwera. Right. Ndiye fedanena kuti iya palibe vuto. Chimene chitike nchonena kuti alimi oti apatsa akasunga sikuti tikapatsa athira ya. Yeah. Ti apatsa akasunga chifukwa kuti tene kuti ya urea ibasungani pakati zatenge NPK wazabwera inu ndinu amalonda pakushatongola sudzi wachati mtima wamoto tikhozo kusungitsani urea akabwera wina inu ndi shop inu simunganire kuti ayi ife tudikira Neef akula mwina kungwadzitsa so Malawi. SFRFM sikuti kupereka fetereza ku Neef koka ili ndi ma program ena aboma mukumbukire kula IP kuli ma mega farm ndi ma program ena ambiri fetereza wake ndiyekeka ndi anane kuti ngati mungakonde NPK analipo koma anzano anadabwera mofulumira kugwirizano ndi ife tinapatsa ndipo watsalayo tikwapatsabe inuyo ngati muli ndi chidwi urea alipo tatengani ngati munga koma mu NPK tikupatsani ndiye ife danena kuti ya kuchichewa kwathuku kuli mwambiri matuka ukadikira mkazi wa mbina umafera pamphala. Chifone kuti nakasudikirira chimene uchifuna chakukhozi zimene zilipozi uwona ngati nzosayenera mapeto ake umafera pamphala ukalambira pamphala angona mate ndiye feda kuti zimene zinzachibwana bweretsani urea moti dapatsa ndithu alimi onkwatsimikiziraso kuti NPK iyo abwera. Chokondweretsa nchakuti uyambira tikhoza kuti panopa 3 weeks takhala tikupereka so kwambiri NPK wabwera so moti sabata yatha yomweyi tinapatsidwa NPK matumba 20,000 urea so 20,000 sabata imodzi yokha tinandi matumba 40,000 kuti tapatsa Malawi ndipo wafika so wambiri NPK yomoti sabata yamawayi ndi inayo tipitiriza ndithu kutsira. Chabwino mukumacheza ndi alimi amenewa maka wiki imeneyi ndinakuona mukumafunsa kuti kodi fetereza urea uja munalandira poyamba mupitano ndi NPK munangwirisa bwanji ntchito aliyense amanena kuti tinasungatu timadikira uyuyu NPK yu kuti tikayambire zimene zijazo zinakupatsani chilimbikiso chotani kuti program it will not be affected chifukwa chokuti munayamba kupereka ndi ujeni? Tinali okondwa kwambiri. Choyamba chokondwera nchonena kuti Malawi ulima amaudziwa ndi anthu anzeru chifukwa di walakhalone kuti anthu osazindikira zithu akanapeza kuti athira urea yese akudikira NPK zimene zonse. Choyamba ndi anthu anzeru kwambiri. Chachiwiri kumvetsetsa tayamikire kwambiri chifukwa atafika ureayo kungwauza kuti NPK ali mjira uyo abwera amalandira osati ayabwererani ndi urea timayambira NPK amalandira ndi kusunga. Chokondweretsa china chakuti nkhani zogulitsa feterezayo nzochepa kwambiri zosiyapa ndi apo kutazonera kuti anthu wadi amafuna fetereza zasiyana ndi mbuyo mumamva ma program ena anthu akapatsidwa kandi chani amathamango makagulitsa alilakalaka mmisikamo mugawapo kuti babwera ogula. Koma chodabwitsa fetereza uyu wasungidwa bwino kwambiri ndipo alangiza athu anifa amayendaso manyumba apa ndi apo kungocheka kuti kodi anthu asunga fetereza amampeza adi mnyumba moja ali chikhalire kudikira nthawi yokhazikira. Chabwino programu iyi ndikutakata ndi mpamba wa Neef. Programu imene ikufikani mawayilesi angapo inuyo mukumvera pa wayilesi imene mukumverayo makwayena anyuwani tikunena kuti programu ili pa Times Radio, Times Television, Zodiac Radio, MBC Radio. Iliso pa Facebook page mawayilesi onse watachulawa. Ndimafuna ndikuloleni anjese ndingokumbusaso omvera athu kuti dekani chifukwa
chinenere ni nkhani yokuti titenga mafoni ija anthu akuimba mafoni panopo kumapepani sititenga nsanga panopo mafoni kuti mafuna kuti nkhanizo zifotokozedweretu then tikafika nthawi yotenga mafoni tiyambe kuyankhula ndi Amalawi. Ndimafuna ndikupaseni mpata jeseni mutipatse mafigures anthu masiku ano zinthu zamazitsata bwino kwambiri. So far program imeneyi yayenda bwanji across dziko lonse chifukwa program yanuyi si ya dera limodzi ya dziko lonse and prove to us kuti yachitikadi across the country. Zikomo kwambiri PK fertilizer wagawidwadi dziko lonse muja timafotokozera muja pofika tsiku la lero matumba a fertilizer amene tagawa akwana 140,748 pofika tsiku la lero mene timabwera muno mu studio tagawa fertilizer okwana 140,748 matumba a 50 kg amene. Right. Ndiye kuti both urea NPK mujani manena kuti kugawa ndithu amba kubwera mwamphamvu 50,941 matumba amenewo. Pamene urea ndi amene ali patsogolo 89,807. Ndiye kuti pamodzi ndi amene akupanga 140,748. Fertilizer amene wagawidwa zigawo zonse za dziko lino. Pepani kutanthauza kuti pamene pofiga imene yakwera ndi ya urea kutanthauza kuti pali matumba ena abe a NPK amene mukuyenera mupereke kuti abalansane nanga sizimayendera kuti 10 urea 10 NPK. Muja ndafotokozera wiki imene tikuyamba mawa tikupereka NPK wosachepera 20,000 patumba. Nanga si NPK wamba kubwera tsopano moto uyo ali ku warehouse. Ndiyankhiretu so ena akhoza kuti amwachedwa kwambiri chimene chachitika chaka chino zachitika mwachisomo. Of course kwa ena si chisomo. Mwachisomobe kuti mvula yachedwerapo madera ambiri kwa ife anifi nchisomo. Correct. Zikadativuta koma madera ambiri mvula yachedwerapo andi ndi dziko lonse. Motero kuti alimi ambiri adakalibe pa stage yota akhoza kuthira NPK. Sabata inoyi ndinali kuno kumwera ndafika maboma achiradzulu Blantyre Chikwawa Nsanje Zomba Mulanje Thyolo Phalombe. Taganiza ali maboma amene ni maboma 8 konseko tapeza alimena kuti azala kumene last week yomwe alimena cha masula chilipo chitatu alimena sanazale ena mwachisona azulaso chifone kuti nakasi kuita bwera mvula ndiye ina dzina dzauma ndi akuyambilaso. Motero kuti ifeyo alimi amene tidakonza kuti afikira 400,000 sikuti tisowa alimi chifukwa alimi Malawi muno amafika 3 million. Ife dangoyerekeza 400,000 ndiye kuti alimi 3 million 400,000 ife apezeka nditonena kuti season kwa iwo idakalipo yotalandire fertilizer 1 million ndiyosei kuti agwiritse ntchito. Chabwino bitilizani. Ndiye mene tagawira mene tafotokozera kumpo chigawo cha kumpoto kwapita matumba 40,315. Chigawo cha pakati kwapita matumba 66,576. Ndipo chigawo cha kumwera kwapita matumba 33,857. Ndiye kuti pamukuti kaphatikiza matumba ose 140,748 mujani manene lamo. Ndiye mukafuna kuona so chinthu china fertilizer amene tagawa kaleyu ndalama zake ndi 15 billion 200 million 784,000 kwacha. 15.2 billion. Ndiye mujani nanenera muja kuti tagawaso cash. Musayiwe bajeti mafotokoza uyu ndi fertilizer yeka. Ndiye cash amene ndalama zimene tagawa kwa Malawi zagawidwa motere zimene alandira anthu kuti tsopano achite fertilizer. Chigawo cha kumpoto 4.7 billion. Chigawo cha pakati 12.2 billion. Chigawo cha kumwera 2 billion. Ndiye kuti tazonera kuti tikaphatikiza tsopano modzi fertilizer ndi ndalama. Ndiye kuti kumpoto kwalowa 9.1 billion. Mone meneyo chabwino taimani pamwepo anjesi ndi program ya kutakata ndi mpamba wa Neef kukufikani kuchokera kuma wireless ambiri komanso ma television station. Musachoke chonde mafunso asungeni.
mafunso asungeni ndinanena mobwereza kuti mafunso amenewa tialola kuti alowe programu iyi. Phone number ndija ndakhala ndikupatsira pompano ndithu adyeseni komanso olemekezeka kunkuyu tikhala nawo mprogramu imeneyi. Chabwino ndi programu yakutakata ndi mpamba wa Neef ukufikani kuchokera pa wireless ya Times, wireless ya Zodiac, wireless ya MBC, komanso kanema wa Times, komanso ma Facebook page Times, Zodiac, komanso MBC. Chimene monsemo mutipeza ndi programu imene ndi programu yapadera ye imene akutipatsira ndi bungwe la National Economic Empowerment Fund Limited, programu yakutakata ndi mpamba wa Neef. Programu hii makufika nditu nthawi zonse sabata yonse mawireless onse ndachulawa masiku osiyana kumalelolo taganiza kuti no tiombe mkota timveke mawireless onsewa nthawi imodzi ndi cholinga chokuti amene amumvera Zodiac azimva zomwe tikuchita panozi, amene amumvera MBC Radio 1 azimva zomwe tikuchita panozi, amene amumvera Times azimva ndikutsatira, amene akuonera kanema wa Times azikutsatira zomwe tikuchita pa, amene ali pa Facebook nkhani yake ikhale yokhayokhayi. Kodi munamaliza ngati adyeseni pchedani nkhani ya mafigures iji? Sinamalize ndiyambileso pa mafigawo kuomba mkota mafiga kuti feteleza ndi ndalama. So chigawo chakumpoto pofika tsiku la lero kwapita 9 billion 42 million cash. Feteleza ndi cash tikapatikiza. Okay, right. Chifukwa nanena kale kuti feteleza 4.3 billion, cash 4.6 billion, then patikiza pa. Chigawo chapakati 19.4 billion tikapatikiza feteleza ndi cash. Kuchigawo chakumwera 5.6 billion tikapatikiza feteleza ndi cash. Ndiye kuti yonse ikwana 34.1 billion. Alima amene apindula 34,049. Ndiye kuti kumpoto dziko lonse. Alima amene alima kumpoto 9,163. Alima amene alima pakati 15,228. Alima amene alima kuno kumwera 9,656. Tifotokozere zimenezi apa mpofunika kwambiri. Tikati alima amene alima pakati, alima kumpoto, alima kumwera. Malawi muno amakhandi minda kulikonse. Ndiye munthu ngati ali ku Blantyre akulima ku Kasungu. Ngongole akatengera ku Kasungu. Titsirike ndimene timayendetsera zinthu zathu. Chifukwa pamakhala mwina kusamvetsetsa kwina. Kwambiri. Alima amene ali ku Lilongwe koma munda uli kunzuzu, ngongole akatengera kunzuzu. Taimane pomwepo funso muyankhalo ndi funso la mphamvu wambiri ndi yankho lalikulu ndi ndimafuna ndilichite amplify chifukwa pali mafunso ena amene mukuyankhiratu ndi yankho limenelo
Mene mabereka ma figures aja manena kuti kumpoto wapita about 40,000 bags. Yes. Pakati about 60,000 bags. Kumwera about 30,000 bags. 33,000. Chimene chakhachi kumanenedwa ndicho kuti kagawidwe kanu mukondera matumba ambiri awupita ku chigawo chapakati. That is the issue that has been coming up. Nkhani imene makhaya kumatuluka ndime ndi apapa mukanga kuti mwachita validate nkhaniyo kunena kuti kupakatipo ndi pamene papita di 60,000 ukufote kuno 30. So mmene mukufotokoza ndi chifukwa chani pakati pakupezeka kuti pali katundu wambiri alimi ambiri kodi nkhani imene ndi yakukonderayo pitiliza. Nkhani imene ndiyofunika kwambiri. Choyamba chonena kuti tanena kale anthu ambiri akulima pakati kuchokera zigawo zonse za dziko lino. Mota anthu ambiri Blantyre Zomba timalimbana nawo kuti ayi ngongole mukatengera kasungu chifukwa ndondomeko yathu munthu umatengera kumene kuli munda. Chifukwa mlangizi ndi amene amayendera mmene kuyendera ngongole. Ndiye sungatenge ndalama kuzomba zoti ukalima ku kasungu chifukwa mlangizi wa kuzomba wako sangachoke kumakayendera munda wako ku kasungu. Ndiye kuti inuyo pitani ku kasungu. Moti talinda anthu ochoka mzigawo zosiyana ena kuchoka mzigawo chakumwera kukalima ku Central Region, ena kuchoka ku North ulima ku Central Region, ena kuchoka ku Central Region ngati zimateka up ukalima zigawo zinazi. Mudzi waso mmene li dziko lino minda yambiri chigawo chapakati. So anthu akulima ku Central Region. So chimene chachitika chifukwa kuti ngongolezi kale kumbuyoko timati ukalima ukasungu tengera ngongole ku Blantyre solomwazi ukukhala ku Blantyre. Ine pano munda wanga uli kudedza sinatenge ngongole koma ndungonena kuti ndino Blantyre kuno munda uli kudedza. Koma chimene chimachitika ndichi inuyo tikupatsani ngongole mulipe kuna Ncholi mwati ku Blantyre. So pano mwatiuza kuti munda uli ukasungu. Ndiye kuti mlangizi wa ku Blantyre akamaziti awa akulima zili bwino ku kasungu kulibe malo anu. Ndeti kamadza kufusa kuti ngongole ya ulimi ija tatibwezerani hayi zimene zinachitika. Ndeti ambofufuza talifufuzani awa kuti ku kasungu kwa wimbe kuli munda wa uzoti akuno kuti kulibe munda uja munthu watani watisokoneza. Ndiye chimene chimachitika tsopano dziko ndi limene limaluza chifukwa chonena kuti tikane kuti inu mutengere ngongole kuno munda uli kukasungu wani mutinamiza ize kutinamiza kuti munda ulipo kukasungu chanjani ndi mlandu kale umene ndalama ija takupatsani ife tawerengera kuti chaka chino kukhala chimanga inu mwangotenga mwatinamiza kuti munda uli kunzima zokachitika zina ndiye danena kuti yayi kuyambira panopa munda wako uli kumchinji moti palachi kulena ake Blantyre moyo sindaachula nawonso zinatenga nthawi chifukwa amati yayi tsoti ine tangotitaliza liko mkuno munda uli kumchinji lazo ayi inuyo pita pezani mpata mukatenge ngongole kumchinji. Komanso chimene chimapweteketsa anthu chonena kuti mwachitsanzo ngati ndalama izizi tikadakhala kuti tizitenga kumene munthu alili wolima chifukwa chimene amvetsa Malawi aliyesa amalima pafupifupi aliyesa koma kumangosiyana kuti ena amakalima ku Mangochi ena amakalima ku Kasungu ndiye chimene chimavuta nchonena kuti ife tawerengera kuti chakudya chikhala chochuluka bwanji chakachino anthu sadalime ndalama ija bukozo ani napititsa pa garaja kumunda kuja adandigulitsira anthu zabodza zambiri ndiye chinanso chimene mwina kudziwa nchonena kuti mwachitsanzo kunchinji chimene dachiona chakajata kudapeze kuti kwalowa ndalama zambiri za ulimi. Anthu aku Blantyre kuzomba kulilongwe atenga ndalama mudzina lota akalima kunchinji kunchinji kuja sadalima ndiye kuti kunchinji ife tuwerengera kuti nchinji walenga ndalama zambiri za ngongole ya ulimi nchinji adyetse Malawi koma anthu aja atenga ndalama sada akalime kunchinji ndiye kuti nchinji tumunamizira kumene nchinji tumunamizira kuti ndi bread basket pamene anthu sawo pita dokatani kukalima and even my estimate amene munapanga usatuluka ngazina limidwe so titsindika ababa census yabwino yoti tukondere ikadakhala yonena kuti koma si census yofunikira yosafunikira sitidzachitapo census imene ikadakhala yonena kuti kodi uyu walima uyu ndi mtundu wanji wa munthu muona pene kuti tsono ngongole mwapatsawo ndi mtundu wanji wa munthu awukhala kuti mwine kadakhala yona kuti tsono munthu ndalamazi zango unjikika pa kasungu sikuti
achita benefit ndajewa kukasungu chifukwa anthu amene akulima akuchokera dziko lonse ukalima kuti ukalima kukasungu so ndi system imene tayika imene iyi kunena kuti ziutithandizaso ngati fair Neef kuti mwachitsanzo imene data iyi yatulukira yone kuti Central Region ili ndi 66 billion ya ulimi ndiye kuti zotithandiza kuti patsogolo pake tikamapereka mitundu ya ngongole ina tizidziwa kuti ku Central Region amapindula kwambiri ngongole za ulimi chifukwa kuli minda nanga ukuku kulibe mindako akuzumapanga ngongole za mtundu kuti nawonso azipindula undikatundu fundo ina kukhomerera imeneyi mmene alili Malawi ku Central Region anthu amakhani minda ikulu kwambiri anthuso ndi ambiri anthu akalimaso ku Central Region kumene kuli minda kunoku kumwera mwachitsanzo ndalama iyi imene tukamba apapa 5 billion matumba afereleza 33 anthu ngati mchiladzulu monso ndayenda mujani mafolo maboma onse aje ndayenda mchiladzulu thiolo chanchani anthu amatenga mabaga awiri mwina 4 program bwanji kuti ndimene munda wathu ulili ngwaung'ono so nangati kadati ayi popeza tufuna kufananitsa dziko tengani matumba 10 apangana ochani akanitsira kuti moti kumene anthu atengako matumba odziwika chigawo chino chakumwera pali kumwanza ndi kuneno kumene koko mindayo ali nayo kulikulu pali kumangochi mindaso ali nayo kulikulu ndi kuzomba nawonso ali ndi minda maboma amene wawa chikwawa nayo soma kama mbali mwa mtsinje wa Shire omo mindaso ali nayo koma kujaso fertilizer paja amakhala ngati kuti suwochita kuthamangiridwa kwambiri maboma amene wawa ndi amene zuchita kojera koma kwambiri if you talk of kutyolo kumulanje kuchiladzulu ambiri amakhala matumba 4 matumba ena awiri kumene akayesetsa mwina ngati achitsikana ena ake tinapita pa Vumbwe amatengako at least matumba 8 munthu mmodzi ndikuti amene oti ifeso timasangalala ko Neef kuti at least awawa achitako zeni chabwino podusamo programu iyi ndi ya kutakata ndi mbamba wa Neef tilipo pa wireless ya Times, wireless ya Zodiac, wireless ya MBC kanema wa Times ndi ma Facebook page malonse amene ndachulawa programu iyi tilipo mpaka na 2 loko andikayangana nthawi apa ikutsala pang'ono mpaka na 3 asati 2 apa payangutsala pang'ono kukwana 2 loko imeneyo titsekula malaini andi mufunsa ndithu mafunso anjetseni alipo ndipo ali ndi staff yawo muno amatenga notes nthawi zonse akuyankhani ndimanena kuti pofotokoza apa mwachulapo kuti kulandira fertilizer kapena kulandira ndalama kashi chinali chisankho cha mwini wake mulimi komano mumauza anthu akliye kunena kuti kuma ngati zili ndalamazo mudikira pang'ono ifa budget uku sinatuluke zikumabwera mmene mwanenera muja now zimene zizi mukuyembekezera kuti zili ndi kuthekera kokhala ndi impact pa ntchito za mulimi amene anachita apply motani ndipono imeneyo muyichita address bwanji chifukwa mmene muneneramo ndalama imene ikhozo zalandiridwa mmalichi kandi mwepulo kandi liti awa afetereza awa ndezayendera chifukwa fetereza ndo yalandira akuthirayo kutanthauza kuti anthu awa akachiwa mudalibe nawo gashe kapena tinene moonetsetsa mtima ifeyo anthu amene tinali nawo nkhawa kwambiri kuti ulimi wavuta ndi anthu amene atenga fertilizer chifukwa wakashiyo ndi kungoonjezera chifukwa mwachitsanzo pa ulimi tivomere chimadula kwambiri nchani fertilizer tsono ngati munthu akuzani kuti fertilizer ndagula kale kashiyo ndofuna ndilipire anthu opalira chipa mavuto amene mukhozono ndiochepa kwambiri correct koma munthu aline kuti fertilizer ndilibiretu sindilima chifukwa ita angone kuti fertilizer azikhalapo tsono vuto la anthu okashi nchitsira iku kuchipatala iweyo wabwera kuti ayayi udzudzula ndi luma apa patupa ndi wina wachoka miyendo yonse nosenu mwapita kuchipatala mufuna thandizo koma adokotala amaonaso kuti uyu wachoka miyendo yonse ndi manja omwe amene utiyambira amene awa ntchentche ya aluma pena pacha akuti kaya kumva kuyabwa aba akhala apa azionera TV ngati kuchipatala kuli TV azionera zimene panali kanthawi kena kake pamene mpaka panopo ku Mozambique kukwavuta fertilizer nthawi zambiri amadutsira chadera imene nkhani imene inakukuzani bwanji nthawi inake ndinaona kuti ma volumes samafikira pamene mumafuna ene yakewo pera period
zinachitikadi ndi zimene timauzidwa nangasi ifeyo poti sitiyitanitsa fertilizer inu mango mpeza obwera kale mbayo timauzidwadi zifukwa zimene ndipo nzomveka chifukwa dziko linolo limadalira kuyitanitsa katundu kudzera m'mayiko ena pa Chingereza amati landlocked kapa chichewa tikhoza kuti chani dziko tilibe madoko amadzi kuno dziko lotsekeka zimene zoti zinali zoona koma chokondweretsa nchonena kuti tudziwanso tonse kuti mikanganoyo maphokoso achepapo ku Mozambique nchifukwa chake fertilizer yakubwera mwaunyinji mujanimaniya kuti sabata yatha yokha tinapatsidwa fertilizer okwana 40,000 kuti tigawe andi sabata iyi tikupatsidwa so wina ndiye tinchikhulupirira chonena kuti plani yathu tsopano mukatifunsa pano patagawa fertilizer okwana 140,000 matumba tifuna kuti ngati zitati zatiyendera mmene zatsekukira sabata ziwiri zapitazi kupita mpaka na mwezi uno wa mapeto wa January titapatsa Malawi fertilizer osachepera matumba 200,000 ngati zingatheke ngakhale itafika 300,000 by when by 31 January masiku 2 weeks yasalai chifukwa taundakuza last week tinali ndi 40,000 sabata yubwera achitakhala ndi 40 sabata inayonso 40 ndikuti January akamata tapapa tikhala taonjezera mwina 80 emene ndiye kuti mujananena kuti chifukwa chakuchedwa kwa mvula chaka chino tili ndi kamwayi konena kuti masabata awiri a February tikozokhabe ndi anthuso oti fertilizer makamaka urea sidachedwa ndiye kuti tsopano tikhoza kutengaso mwina another 80,000 kakhe 100,000 ndiye kuti tikhoza kufikabe ku 300,000 which would be very good very good tuzamphamvu kwambiri. Okay, now mmene mwafotokozera apapa makamaka ndi zifukwa zimene mwanena kuti mumalandira kuchokera kwa alimi chifukwa chimene amakondwera kwambiri kuti mwapitisira fertilizer papa tuluka zifukwa za mphamvu kwambiri. Number 1 kuti kashi kagwirisidwe ntchito ka kashi pamene yalowa nyumba ndi mavuto osiyana-siyana. Number 2 kupezeka konyemphera kwa fertilizer mmadera akumidzi makamaka kusowa tinene kusowerapo kwa fertilizer. Number 3 mitengo yongosintha imene amakumana nayo yosakhazikika imene imachitika chifano fertilizer uyuyu mtengo wanu ndi umodzi sizimatengera kuti mwapita nayi dzulo kapena lero mtengo wanu unali omwewo. So mfundo imeneyonso amayikonda alimi. Pomalizanso element iyi yosakaniza dzina zake imene ndanena kuti element imeneyi sinchedzera chabe pali umboni onena kuti di fertilizer anthu ena makampani ena amasakaniza. Mutamva zifukwa zimene zazikulu zokha kupita kutsogolo tiyelekeze ngati next season pali maganizo otani okuti izizi munazichita ngati moyeserera chifukwa cha budgetary constraints koma mwina kutsogolo kono kuzangokhala kuti program ya farm inputs ngongole ya zaulimi mwina nkumapereka fertilizer ameneyo mwachizoloweza zakhalamo mongochita mwadzidzidzi. Ndivomerezani nanu mfundo imeneyo chifukwa nthawi zina amati mavuto amakuphunzitsanso njira ina yochitira zinthu. Tikadakhala kuti tinalibe vuto loti ndalama zinachedwa sitikadadziwa kuti nzeru imeneyinso alimi amayikonda kwambiri. Moti alimi ena akuluakulu makamaka amati izizi mwachita bwino kwambiri mwatikumbutsa nthawi ya ngwazi mbuyomo nthawi ya ngwazi Dr. Echika Muzibanda timakhala ni makalabu timalandira fertilizer mmakalabu sitimatangalidwa kusakasaka ndalama zokagulira fertilizer ndiye zimatithandiza kuti mapulani athu aulimi aziyenda bwino chifukwa madziwa kuti fertilizer andipatsa aboma pangongole ndiye kuti kandalama kamene ukapeza umachita zitukuko zina pakhomo mwina kayomanga kanyumba kabwino kayogula katundu wina amene akusowekera chotero moyo kumapita patsogolo. Ndiye ifeyo titaona so kuti popeza amene amapereka ndalama kwambiri ku bungwe limeneli ndi boma andi sikuti bomalo lidzapezeka utsiku linali ndi ndalama zonse zolipatsa Neef ndiye kuti tizolowere kuti njira yochitira zinthu ndi imeneyi. Moti chimene tachita pokonzekera chaka chamawa tagawa kuti chaka chamawa 80% kapena anthu 80 mwa anthu 10 aliwonse amene tidzapatse ngongole ya ulimi adzatenge fertilizer. Anthu awiri okha mwa anthu 10 amene adzatenga ndalama. Ndipo chita chimene chichi popeza alimi athuwa tauza kale uthenga umenewo. Ndiye tinapempha nena kuti mukakolola
musachedwetse kwambiri kugulitsa mukagulitsa mubwezeretu ngongolei mapulani athu ifeyo akunifidone kuti ndalama zija alima akatipatsa so mwachitsanzo akolola anthu May June azigulitsa May June July ndiyo ife ndalama ija tidzaitenga mkwapatsa anzathu aku SFRFM kuti tiyitanitsireni fertilizer nthawi yabwino ndiyo kuti SFRFM ndiyo kuti adzakhaso ni mwayi opeza $, nakasintha imene timakhabe tikugulitsa foja ndiyo kuti tima forex timakhala tili pachimake ndiye waja adzatenga tindalama tathuto nkugula forex nkuyitanitsa fertilizer ndiye kuti ifeyo pofika mwezi wa August tayambapo kupereka ngongole ya zipangizo za ulimi kwa amene akufuna fertilizer. August chaka chino program ya chaka chamana chaka chino August yakuti ifeyo August, September, October, November, December tawerenga ntsupa ndiyo ni miezi 5 tikupereka fertilizer ndiyakuti ngati takwanitsa kupereka fertilizer pafupifupi 200,000 matumba mu miezi iwiri ndiyo kuti mutiwerengere miezi 5 tikupanga mwachifatse tidzapereka fertilizer ambiri bwanji moti plan yathu ndione kuti chaka chamawa zinthu zitatiyendera bwino mwachisomo za Mulungu olwalimi oposa 500,000 mpaka 1 million tithu wathandiza ifeyo ndi kudzera program imene. Program yake ndi imene yoyo alimi okwana 500,000 even 1 million akuti bungwe la Neef kutengera ndi experience ya zimene yakuzipeza chaka chinocho mu program imene yangongoleza ulimi akhoza kuzafikira mchaka chamawa. Ndi nkhani zabwino kwambiri ngati muli ndi mafunso mwafunsa amenewa anjetseni koma tinanena koyambirira kuja kuti program iyi tikhalanso ndi anduna zofalitsa nkhani andunawa afika ndimafuna kuti posachedwapa ndalole kuti alowe koma tikupanga zimenezo anjetseni pali mafunso ena ake awiri kapena atatu amenewo zipute zitani mwayankhe chifukwa posachedwapa nditsekula malaini ndiye tikhoza kuzayiwala mafunso amenewo limodzi ndi la irrigation kuti apapa mukukambazi zonse tukambazi ndi za ulimi wa mvula koma ndi zimene zikumachitika masiku ano mdziko muno even season inoyo ndi mvula ndi zinthu zoonetsa kuti tisamayidalire kwenikweni kutanthauza kuti nkhani ya ulimi wa mthirira uyikenera kukhala nkhani yayikulu kwambiri mdziko munomo ngati bungwe za mthirira zimumachita kodi experience ya zimene zikumachitika pa ground ndi zimene mukuzionazi zikupasani chithunzithunzi chotani kuti kupita kutsogolo irrigation farming muyipatsa gawo lotani that is one imene iyankhidwe mkati mwa programu iyi. Number 2 chifukwa cha kusintha kagwiridwe kanu ka ntchito ngati bungwe munayambano program yokuti mumachita concentrate pa chinthu chimodzi nthawi imodzi panopo kuyambira mwezi wa November uja kandi mwezi wa October umene mwakhala mukupanga za ngongole izizi za ulimi nthawi imene mumapanga chiganizo chonena kuti muzipanga chinthu chimodzi nthawi imodzi ndi kuzayamba izizi za ulimi nthawi imene kunali anthu ena amene anali atachita kale apply ngongole za business mwina mpaka nakupereka kumene ma processing fees ndi zina zoterozo anthu amene wamunasi yakunja chifukwa nkhani imene inazabwera ndionena kuti pano simukuchita za ma business mupanga za ulimi pamene anthuwa anali atazilowa kale kuti anthu amenewa mukwathandiza bwanji finally munachotsa ma processing fees ma deposit ma fees onse amene amaperekedwa aja anthu sakuperekanso mumadula kuchokera ku ngongoleko kodi zimene zizi zinadza chifukwa chani mafunso amenewa nkhali kuti pawirire pano kuti anthu akufunsa zotani mafunso amenewa ayankhidwe apapa titenga ka break pang'ono kuti posachedwapa ndi alowetse anduna mu studio muno Sisafike pacha osakana sakana sinayamba bomala Malawi litakala pansi nikunikira mene zikazake zikufutikira munsinga za umpawe linaganiza zokazikisa bungwe lochedwa Neef cholinga chibwerekesa ndalama ntachite mabizinesi anthu oyenera kuti yapindule ndi ngongole za Neef ndi wantovutikisisa makamaka wanthu okhala kumuze bungwe la Neef kuno ku Malawi lilingati mulato olokera kuchoka kumpawi kuka kumoyo ofewa
nyumba zawo chose chongongoleyo anakatengawo zisafike pacha osakana sakana zinayamba bwino ziteso bwino. Chabwino program yake ndi imene yoyo kutakata ndi mpamba wa Neef kufikani kuchokera ku wireless ya Times komanso wireless ya Kanema ya Times komanso Facebook page Times 360 ilipo live pamene popo komanso program imene kufikani kuchokera ku Zodiac Radio komanso kuchokera ku wireless ya MBC. Nthawi inoyo tikuyankhula pano tili pa wireless ya Kanema ya Times, tili pa Times Radio, tili pa Zodiac Radio, tili pa MBC Radio ndi ma Facebook page ama platform onsewa. Ndikulandireni anduna azofalisa nkhani Honorable Moses Konkuyu Kalonga Shawa. Lero muli bwanji Honorable? Ndili bwino. Kaya ndiyo muli bwa? Tilipo tikulandireni ndithu ku program yathu iyi tachitapo ndime ndithu chifukwa tafika pano chama wanikukira komu tukambirana nkhani yake ya ngongole za ulimi makamaka gawo ili limene panopo anifi akhala akuzungulira dziko lonse kunkana agawa matumba a fertilizer kwa alimi amene anavomerezedwa kuti atenge ngongole mu program imeneyi ya ngongole za ulimi andi umboni ulipo ndakuonani inuyo munachita launch program imene madera ambiri mwamalizira ndi kumwera kuno dziro limunali ku Chikwawa. Alimi ayilandira bwino kwambiri nkhani ya fertilizer direct inputs komanso chimene ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu ndichoti taona kuti boma mwachilandira kwambiri chimene chimene anifi akupanga. Poyamba ndimafuna ndidziwe kuti program imeneyi ya ngongole za ulimi including specifically kupereka zipangizo zenizenizo ngati fertilizer kwa alimi ili ndikuthekera kotani kothandizira pa vuto limene dziko lino likulimbana nalo nthawi yayitali, vuto la njala. Zikoma kwambiri ndizoona kuti takhala tikuyenda kukhazikitsa program imeneyi ma district osiyana mwinafunso nkumanena kuti kodi kukhazikitsa komapitilira kukhazikitsa district ina iliyonse nkwantundu wanji. Pali chidwi chapadera chimene boma lili nacho pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino likhale dziko lopanda njala. Kuti dziko likhale lopanda njala ndikuti pakhale kupanga chakudya chokwanira chimene aliyense akhoza kuchipeza ndi kumapeza kuti mwina chikhoza kumagulitsa china chimene chatsalira. Chabwino. Tsono kuti zimene zichitike alimi amasowa zipangizo zimenezo ngati boma lakhazikitsa ngati program iyi yoti pakhale ndalama zapadera zokwana 150 billion kudzera ku bungwe limene la Neef. Chidwi cha bomacho chionekerebe pofuna kuonetsa kuti ndalamayi kapena zipangizozi zikafikire poyambirira mulimi weniweni. Chifukwa nkhani siyo ngoti bola anthu alandira iwo nkusangalala kuti alandira ngongole, koma cholinga cha boma ndi kuti this 150 billion zipangizo zimenezi zipitedi zikalowedi munthaka zilandire chinyotho cha madzi kayanga mvula kayanga nthirira kuti pakutha pa tsiku tione kuti chakudya chapangidwa mdziko muno. Ndi chifukwa chake tapezeka tikuyenda tili ndi chikhulupiriro kuti ngati boma pofuna kuonetsa kuti njala tathana nayo mdziko muno kuyang'ana chitsogolochi pakhalabe chidwi chowirikiza kuti ndalama zopita ku bungwe limene la Neef zipezeke zikupitirirabe kuperekedwa ndipo kuti alimi onso apitirizidwe kulimbikitsidwa iwo akagwiredi ntchitoyo mvulanso kupempherera kuti igwe bwino ndiye kuti cholinga chenicheni chokuti dziko likhale lopanda njala tikhoza chikwaniritsa. Ndiye tikamayang'ana programu iyi yapatsidwa chidwi kwambiri chifukwa chakuti tikudziwa ndi ndondomeko imodzi imene ikhoza kuthandizira dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. So pano tili pa mfundo yomweyo gawo lina limene likupatsa chidwi komanso limene mukuliko komeza kwambiri kudzera mbungwe la Neef ndi gawo loti anthu azikhala m'magulu, makalabu, maskimu komanso m'magulu amenewo mukupezeka azimayi ndi achinyamata ambiri. Pali chifukwa cha deliberate chotani chimene mukufuna kulimbikitsa makamaka machitidwe amenewawo?
ndizoona kuti magulumu tikumalimbikitsa akhalide m'magulu makamaka magulu amene amakhala ngati oponderezedwa nthawi zina kuti amakhala opanda mipata yoti akhoza kudzipezera zinthu zimene zimafunikira kuti agwire ntchitoyo pamenepo njoti mukamba za achinyamata komanso azimayi ndi magulu amene tinene zoona amakhala kuti chidwi ali nacho chofuna kulimbikira pa zinthu koma kuagwira dzanja lina kumakhala ngati nkosowa komanso mudzaona kukhala mugulu kuja zimathandizira kuti zina zimene ungathe uzilephera pawekha ukhoza uzipanga chifukwa chokuti muli mugulu chifukwa kuti mukupatsana nyonga mugulu muja mukuwuzirana zochitika komanso mupitirira kumaphunzira zinthu zina zochuluka ngati gulu pamene mukupangidwa approach ngati gulu nkhale enanso amene akuthandizirani amakhala ndi chidwi chapadera chifukwa chakuti kuchokera mugulumo khale ma default rate amakhala ochepera chifukwa kuti iweyo zimene unakatha uzilephera pawekha koma ifoti muli mugulu mene mukupatsirana zopangira nzeru komanso upangiri wa zinthu zanu mumapezeka kuti ngati gulu mukupanga perform bwino mukuwuzirana zinthu zochitika zambiri ndiye magulu amene wawa ambiri apangidwa support kumeta enda kuja kwambiri achinyamata apanga magulu awa amene apanga access zinthu zimwena ngati gulu limene ula ndi minda ya gulu kapenanso ayi aliyense ndi munda wake koma adzabwerekera limodzi ndioti amene achadzikalimbikitsana kuona wina amene akuchitira zake winanso amachitira zake naphunzira zinthu zija pamodzi muona kuti default rate ikhoza kukhala kuti tayichepetsa kwambiri Sobano tidakali pomwepo ndikukumbutseni omvera athu kuti malaini ndikangomaliza kuyankhula ndi honorable tikutsekula malaini athu konzekerani bungwe la Neef ku gawo lolembano ntchito kuchita create zintchito bungwelo palokha lalemba kale anthu opitirira 1000 maofisi osiyanasiyana across the country komanso zimene zimamveka pa ground ndizonena kuti kudzera mu ngongole zimene bungwe likuperekalo paliso creation ya ntchito sindikuziwa kuti pamene mungaonikire motani creation ya ntchito kudzera mu ngongole zimenezi andi zimene zikugwirizana bwanji ndi zolinga za boma ndizoona kuti boma takati kunena za kulemba ntchito anthu achinyamata ambiri komanso mwina anthu ena amene ntchito zakhala zikuwasowa nkhala atakulirapo misinkhu koma mipata imene imakhala yosowa mukhoza kukhala ndi ma policies amene mufunira kuthandizireni amene ndondomeko zimene mufuna zikuthandizireni upanga create ntchito koma ngati simukugwira ntchito mopatsirana ndi mabungwe ena kapena ndi ena amene akhoza kukhala ndi kuthekera kopanga create ntchitozo sizingapezeke mwanena bwino kuti bungwe la Neef palokha bungweli layamba muzaka 4 zapitazo kwa amene amayamba Neef ulane ndi maofisi angati dziko lonse ana ndi maofisi kaya kuti ngosaona akhoza kutsimikiza mjetseni maofisi ananga 14 anali 14 maofisi dziko lonse pano kamba za maofisi opitirira 125 somewhere there mupeza kuti ngati Blantyre mono for example and about 4 offices ngati nsakula kuti umene kuja maofisi aja kuyambira nkhale kalalika amene kilinala amene gadi amene olembedwa ntchito kumene kuja komanso anthu amene amagwira ntchito za Neef kumadera kumene koko achuluka chidwi tsopano cha anthu akhoza kufuna ngongole za Neef chachulukanso fota kumuona mulangizi ali pafupi amene akhoza kamufunsa nkhani zofuna ngongole ndiye mulangizi yonso ali ndi chidwi choti aonetse kwa bwana ake kuti leyo ngati kubungwe la Neef ndikugwira ntchito ndapeza maclient amene ajangala athandizidwa ndipo apeza ngongoleji kumene akupita kuja kugwira ntchito imene sakutenga matumba awiri kuti akangolimira kumunda kwawo atengano matumba ambiri fota alandira choyamba upangiri umene Neef yawapatsa nde akatenga matumba ambiri ukalima munda waukulu umene uja kuyambira amene ukalima amene akathandizira kudzala amene akathandizira nkhale kutonola kumene ndi kuti umoja anthu ambirinso alembedwa ntchito chabwino pomaliza chigawo chinocho anduna pali kuyankhula kumene kumayankhulidwa kuonena kuti programu ya Neef anthu amakhala kumanena zosiyanasiyana kuti iyayi ndi zandale ngongolezi zimaperekedwa kwa anthu andale nkhale kuti mafiga amaperekedwa mmene zikuperekedwera so chimene chakhala chikuyankhulidwa pakati pa ndicho kuti malonchi amene mumapangawa kumayenda kumachita launch program zimenezi maboma onse akuti zimene zizi ndi zimene zikuperezera kunena kuti zinthuzi dzandaledi pamene pomwe akabati kupezeka kwa nduna kumapezeka nduna ya zaulimi nduna ya information kuma function ngati amene kukhazikitsa maprogramu a Neef zimene zozo kuti timanena programu iyi njandale choyambirira nchoti anthu adziwe kuti programu imeneyi ndi ya Malawi maprogramu chimene angayankhulira Malawi yoncho chomveka bwino kwambiri kuti akhoza kuyankhula chifukwa cha experience akhoza kuyankhula chifukwa cha zimene aziona kumbuyoko ndi akanena zoti china chake chooneka chakuda chinakuluma nthawi zinanso kangona khala umatha kuthawa koma sizimatanthauza kuti khala lija lasanduka choluma khala losi chimene chinakuluma chija koma chikufanana chimene chidalumayo akafotokozera dzulo ndinapanga nawo mkumano wina umene CEO amafotokozera kodi
kumbuyoku zaka kayani zokwana acha kuma 18 kodi anthu anabwereka ndalama zingati amene anabweza ndi anthu angati muona kuti kubwereka ndalama mwina kubweza imakhala around 10%. Ndiye kuti anthu amene amapanga zimenezo sikuti samaona kuti chaka chathachi chitabwereketsa ndalama anthu sanabweze, chaka ichi chitabwereketsa ndalama anthu sanabweze, mautsogoleri osiyana-siyana. Kumaliza utsogoleri uwu anthu anabwereka ndalama sanabweze, kubwera utsogoleri wina anthu anabwereka ndalama abweza 10%. Kubwera ndiye anthu amaziona zimene zija, ndiye mumtima mwawo mukuyenda chimenechi choti ichiso chikhoza kukhala chomwechi choti anthu asadzabweza, koma aone kuti kodi tsopano panopo obweza ajali pa bwanji. Lero you're talking of 82% anthu akutha kubweza. Ndalama zimene zikubwereketsedwa panopo si zimene anifi atenga kuboma zokhayo, ndalama zina ndi zimene zikuchokera mu zimene anthu ena akubweza. Kusonyeza kuti nifi tsopano yatembenuzika yakhala chinthu chimene aliyense ngati ali nkuthekera akhoza kukatenga ndalama. Koma tsono ngati boma chidwi chathu ndichokuti zimene timafuna kuti zichitikezo zichitikedi, anthu amene atalandire ndalamazi akhale wina aliyense, komanso akhale kuti nifi yawathandizira kuwapatsa upangiri okuti akapangedi business. Pa nkhani ngati ya ulimi tili ndi chidwi kwambiri dziko linolo pokhale chakudya chokwanira, ndipo wina aliyense amene ali ndi khasu limene boma lamuthandiza kunola tilitsatira khasu limene likafike kumunda. Wina aliyense amene ali ndi mbewu imene boma lamuthandiza kupeza tilitsatira mbewu imene mpaka yakwilidwe munthaka. Wina aliyense amene wandira fetereza amene boma anathandiza kupeza titsatira fetereza amene akagwere munthaka. Kaya wina wapatsidwa wotakene kuti katsire madzi titsatira ndithu mpaka inyamule madzi katsirire mera. That's what we want ngati boma. Chabwino program yake kutakata ndi mpamba wa Neef kufikani kuchokera pa Times, Zodiac komanso MBC. Pano tsopano tikufuna kuti titsekule malaini mmene ili nthawi yathuyi 0998475904. Ndinapereka mafunso awiri amene ndimati anjeseni mwakumbukire kuyankha kutsogoloku. Limodzi limene anduna musalephere kuliyankha kutsogoloku ndilonena kuti kodi kulimbikira kumeneku kwa boma kukokomeza kwambiri program za nifizi kukutanthauza kuti tsopano AIP ja ikupita kumapeto kuti mwapeza choti cholowa mmalo kapena zimene zikutanthauza bwanji kuti mukamayiyerekeza ma successes amene mukunena a program imene yangongoleza ulimi ndi izi zomala tsitsa mitengo za AIP, affordable inputs, imene nthawi zonse imakhala ndi mavuto. Kodi noyankhula bwera kuti mapeto ake program imene ichaitha funso limenelo anduna muonetsese kuti mwaliyankha mkatikati mwa program imeneyi. Koma panopo ndimafuna kuti tiyambe kutenga mafunso. Apapa ndikuona kuti ndithu anthu alipo amene akuimba mafoni imene yoyo yaduka anayamba kuimba kalekale, koma ndingochita mokukumbutsani mu studio muno ndili ndi amene wa anduna zofalitsa nkhani Honorable Moses Kunkuyu Kalonga Shawa komanso Humphrey Jensen amene wa ndi mkulu wa bungwe la Neef. Muli pa line ndikulandireni ku program yathu, tiuzeni dzina komanso kumene mukuimbira. Hello, muli pa line? Hello. Yes, pamene pobola. Dzina lanu bwana? Mwati ndani? Okay, mukuimbira kuti? Mukamaimba chonde dzilemekezeni nokha pokhala ndi maunits okwanira kuti mutha kuyankhula nkhani yanuyo pa wireless. Maunits ndovuta. Muli bwanji, muli pa wireless, dzina lanu? Dzina, tiuzeni dzina. Muli pa wireless panopo mukumveka pa Times, pa Zodiac komanso pa MBC. Dzina lanu ndani? Hello, mukundimva? Ndikumva. Ndiye yankhani ndikufunsa dzina lanu ndi ndani? Ineyo ndili ndi funso ndi mafunso awiri ata. Muyambe mwadzitchula dzina. Muzitchule zina. Halo. Funsani bambo, funsani. Ndikuti ineyo. Halo. Ndikukumvani bwana, ndiponso dziko lonse la Malawi likukumvani panopo. Mukuti chani?
ulimi. Yes. Ndili ndi munda ku Njinji ndimalima koma ndimakhala kwa Chisabo. Ine ndine Stone Elo Machado koma ndimakhala kwa Chisabo koma ndili munda ku Njinji 13 acres. Maikalanga? 13 acres. Very good. Ndeti maesesa kulima ku Njinji kuja koma pena sipene kuti ine ndine munthu mabuza ntchito magani yani zimandifuta koma mabuza setenda marana amandifuta. Ndeti maesesa kuti ndipeze ndalama kapena mbungwe lone kuti ngati mene mune alani kuti ndithandize kuti ndiseni akupanga zinthu zotisankha ineyo kupanga mabunga awangi awa sakulola ndini mafuna ndithandize kuti ndikhoza kupanga njira yanji kuti mwina chaka cha mawaji ndikakha kuti ndifuna ndilime ndidalime majeni opitirira pa 13 acres ndili nayopo ndesi ndikupanga bwanji. Munayesapo uchita apply ngongole ku Neefiko? Ngati kuno kuwachisapo kuno kuli magulu ena amapanga zagenizo za Neefizo koma Neefiyo imakhalija yone kuti amakweza pa ngati pa mwezi koma ngati ine muziona kuti sindikwanisa kupeza nkhalanso kuti nkhani yanga yaineyo ikuti makhalani ya ulimi. Ndiye zimandivuta kuti ndikakhale pagulu ndikapita pagulu lanzangapo amakwezi lanzangaja ena akapanga ngongole zoti atikweza pa mwezi pamene neyo ndimapanga zachani za jeni za ulimi kweni maganizo anga kazi wanga tena kazi zilizaba jani pa ulimi nde zimandivuta kuti ndikhoza kupanga bwanji panopa ndalima pa 13 acres hivyo ndalima jani ndalima acres chifukwa chopeseka kwa ineyo nde ndinayesabe kuti ndigule fertilizer komabe zarani zandivuta kuti marumba ena rani andiperewera ndesinizizo kuti chaka chamachi kuti ndisapange njira imeneyo ndikhoza kupanga njira yanji kuti iniwe mona urani mundithandize kuti ndikhoza kupanga njira yangu chakuti. Chabwino Ambewe, ndakumvani inuyo pitani pa wireless sopano kuti mukamvetsere yankho kufunso lanulo anjetseni ndi nacho chikhulupiriro chonse kuti funso la Ambewe malimva nkhale kuti linali lozungulira koma ndithu mwayankha. Musanatero tiyese kutenganso wina apa. Muli pa wireless bwana, dzina lanu? Yeah. Hello. Dzina lanu ndiuzeni dzina. Ya ine Wilson Kalumba ndoimbira kuno kudowa gaja pakati. Funsani kapena ndemanga yanu? Ya ine ndimafuna ndingo lankwapo pinapo ndifunso ndithu potengera ndi mmene ndimekokhala ndi aulimi yoti alisafunika atapindula pa ulimi. Madera amene atsagwira bwana Njetseni kwambiri kumene ndikuona ndi chigawo chakumwera. Nde ndulimi ndivula amene abwera chaka chino tiyekese kuno kudowa sendinapanga nawo ndipono ine ndiyembekeza kumene fertilizer tinadzala panopo chimanga chinatuluka andi nthawi yoyenera kuti tilandire fertilizer kuti sizingatheke bwana Njetseni kuti ino azidyetsera mbali zonse kuti ino mbali zonse tipindule chifukwa panga vule bwanji tiudziwe ndithu zoti yoyenera tidzabweze kuti ngati ino tingalime koma usakulola moyenera ifo chochedwa kwa fertilizer kapena kuti ino ulandira fertilizer mochedwerapo nkusemphana ndi ulimi. Pamenepo tene zoti ndithu ngongole tibwese ndithu pamenepo pali ndondomeko wanje nanga kuti ino akhoza tipasa ngotani olino tikupa zoti chigawo chapakati ino anagawa koma ngati ife kuno usanatifikire mwati kuti pamenepo atikhoza tiganizira bwanji. Chabwino funso lanu lamveka. Mufuna kutenga namba yawo akulu anjese? Yeah, phone number yanu ndi chani bwana? Manena awiri 3 ma 24 kuma 48 manena awiri 3 ma 2 Alright. Zikomo chabwino ndikukhulupirira inuyo munachita apply ngongole? Yeah. Muli mugulu? Tili mugulu. Okay, ndiye gulu lanu silinandire fertilizer ngongole yawo? Ndile fertilizer funa mpaka koma chimanga panopo chinamera ndithu Anjetseni. ndipo tuyenera fertilizer yambirira. Very good. Ayankene awa kumene kundi kudowa akuti inuyo mwalimbikira kwambiri chigawo chakumwera. Inuyo mvetserani pa wireless ndisakonongere ma units yankho akupasani kudzera pa radio. Anjetseni ayankene mafunso awiri amene wakaye. Zikomo kwambiri ndimaona ngati kuti poyankha awawa mwina ndibwereso kuyajamula ndipatsa poyamba. Yeah. Choyambirira munafunsa nkhani ya ulimi wa nthirira kuti
tili ndi mapulani otani malinga ndi mmene tadutsiramo chaka chatha ngongole ya ulimi wanthilira tinapereka chifukwa tinapereka ndalama zoposera 6 biliyoni ngati Neef. Chaka chino ngongole imeneyo iliponso chifukwa kuti ulimi wanthilira wathandizanso kwambiri kuti chakudya chizipezeka apa ndi apo. Ndiye chaka chimene chikubwera tikangomaliza iyi tupereka ya kumundayi imene timalize mwezi wa April. Chifukwa anthu ena tizapatsabe mukumbukire ena tinene kuti angongola zida komanso ena zopalilitsira tizapatsabe zimene zija. Ndiye kuti ndi mapulani onena kuti tikangomaliza May, June, July tiyambaponso za ulimi wanthilira. Kwina kuti kukonzekera ija ndanena kuti ya chaka chamawa ya ulimi wa August. Ndiye kuti ngakhale upita August, September, October, November, December tizikapupeka gawo kangongole ya ulimi wanthilira. So titsindike ndithu ngongole ya ulimi wanthilira ikhalapo ndithu kwa alimi amene ali ujeni. Nditikafika ku ndime ya munapereka dandaulo la ena kuti pali ngongole zina zosakhala za ulimi. Kodi amene watawayedzeka chifukwa zokhala ngati kuti tawayiwaliratu ayi awawa tikuwalipira. Chimene dachita ndondomeko ija nchonena kuti tikati tutsindika ngongole za ulimi mwachitsanzo boma likatipatsa ndalama, chimene timachita chone kuti ndalama zambiri timaziwononga ku ntchito yopereka ngongole za ulimi zochepa zimapita kwinako. Kapena munene kuti mazigwirisa ntchito liwula kuwononga mwina kuti ndalama kukhala kwe nkuyiwononga. Komabe tikupereka moti ena ndi ena ndithu amene adalembera ngongole zinazi athu tivomerezanso kuti ayi akhala akulandira ndithu mwezi wa January, mwezi wa December takhati kuwapatsa ndithu. Koma sitimalemba anthu ambiri nthawi imeneyi chifukwa timafuna tipereke chidi kwambiri kwa alimi aja. Ndiye tikamalizana ndi alimi mu April pamene tikuchita za ulimi wanthilira tidzatsegulaso kwambiri ngongole zinazi. Ndiye kuti mudzaonanso anthu akutengaso kwambiri. Tikalowa ku ulimi wa kumundaso cha mu August upita ukoko ndiye kuti kutsekeraso pang'ono ngongole zina choncho. Pamenepo ndikuyamikireni kuti mwaunikira pamenepo. Koma amene anafunsa mafunso ndi anthu amene sikuti akuchita apply pano yayi. Anachita apply kalikalero kaya ndi April, May, June chaka chathachi ma process awo anatha. Chimene chinatsala nchodala ndi ndalama. Asana ndi ndalama zija zinazamveka zonena kuti Neef ino yapita kugaula za ulimi. Mpaka panopo ndalama yawo sanalandire anthu amene wawa ndi amene akufunsa kuti kodi ndi kuchita mukwathandiza bwanji. Ndimene tikuyankhira muti kuwathandiza mwezi wa January ukhawu utapereka ndalama zoposa 2 billion kwa anthu amenewo. Chifukwa pa ndikambatuza matheri yakuti billion ya ulimi twa. Awawa tapatsaso 2 billion ena atsalilaso around 2 billion. Ndiye kuti amenewo mwezi wa uyambira wiki ama mpaka February tamaliziraso. Koma mujanena moja kuti anyuwani tsopano tumachitiona kuti kodi nzofunikira di kwambiri chifukwa munthu sungabwere pano pa tilibize ndalimi iwe uzinena kuti ayi ndifuna ndizikaoda tunduma ayi zimenezo zwayo. Amene naso amene tikuaganizirabe mukumbukire pali kagulu kena kanthu osauka kwambiri mu mphawi aja amatavukanya amene aja tikumaperekaso ngongole zimene zija katikati mwaza so tipangofuna titsindike kuti sikuti timatitsekeratu kwinaku koma timaona kufunikira kwake ndi kuti athandiza bwanji. Munafunsanso za processing fee. Processing fee kapena kuti ndalama yoyendetsera ngongole tidayichotsa ku ulimi poyamba malipira ya ulimi yokai titsindike kumene tidachotsa chifukwa ulimi pothamangitsana ndi nthawi kuti munthu azikayang'ana ndalama yolipirira ngongole zimatenga nthawi. Ndi alimi otidangoti yayi ngongole iyi ndalama yoti muyendetsere ngongole tizingophatikira ngati kuti inuyo tsopa ngati mwatenga ndalama tizingodula ku ndalama yomwe ija. Ena ndiye rakuzina kuti yayi fertilizer yo sakwana ndipatseni yonse ndiye kuti ziyika pamwamba pa imeneyo ngati ngongoleso. Koma titsindike ndalimi wokha chifukwa zimayendera season pamene ngongole zina ayi imene ilipo ndithu ukatiputa ku ngongole zinazi imene ija ilipo ndithu. Bwerani ku mafuso amene abwera apa awasopana. Tsopano mafuso abwera apa awiri apa choyamba chikhoza kuti nchidandaulo anthu ajakwa achisapo amanena kuti iwo akulima mochepa chifukwa kuti ngongole ya ulimi sanamvetse bwinobwino. Amene wawa angata kuti mverabe apite ku ofesi yathu ya kwachisapo kuli ofesi kuli kundi angofunsa kuti ofesi ya Neef akafotokozera bwinobwino kuti zimatani kuti utenge ngongole ya ulimi zosiyana kutsata ubwino wake afuna chaka chamawa ndiye kuti
ndi mpata okwanira kuti akamvetsetse bwinobwino apite ku ofisi yako achisapo ndithu koma adziwe kuti ya chaka chamawa kuti kuyamba August chaka chino mufumira nayo achite je papsha tongola je kuti mtima moto sudziwika achiwiri akudowawa mwina popeza atipeza tili pakati program isizoona kuti chigawo chapakati sichiuperekedwa ngongole zopita kumwera kokha titsindike nthawi zina program muziyambira poyambira tikati wanikoloko muzibwera wanikoloko kumamvera radio osati umabwera 2 koloko past 2 chifukwa imikeni imeneyo titapita kwa akulu awa muli bwanji muli pa wireless Hello. Zina lanu bwana ndi kumene mukuimbira phone Ndina James P. ndikuimbira kuno kunzuzu. Very good. Yankhulani sir. Okay. Ine ndi dandaulo chabe, minu fandu dandaule. Dandaulani. Ife azirangizano amati kwa mosa khala bwino kati mkafoni. Amati yankhula mamwano. Chabwino. Amati yankhula ngati ana ang'ono. Oh. Makhadu dandaula kwambiri kuti kunisi kuti ndimera mavangira choncho. Amene wazilangiza kunzuzu. Oh. Makamaka makuyankhula ndi chipongwe amakhala kusakanji kuchokera kwa inu. Sina kama kadi mina kutimbira foni, mina iseo mina pano kwa January ngama kuta. Kodi inu munatenga ngongole? Ndinatenga ngongole. Onde yukuvuta kubweza. Tikumabweza kumano madeta ajongeza mwina takwani pamuna nabweze. Amati yankula mwana mosakhala bwino ngati ndifana ang'ono. Oh. Ndejo ndeti kudandaula kwa ati chimene choti khali at least aziti yankula kwa mabwino kuno. Ndifana akulu. Zona de. Imene uzuzu wake uti site. Office yanzuzu ya Neef. Okay, chabwino. namba yanu lija Inu namba yanu tatigaira namba yanu. 093 Yeah. 751 Yeah. 302. Chabwino yalembedwa namba imeneyo. Mutaudula sa pali inaso ngati imeneyo yakuyankhani pa wireless. Chabwino zikwambe. Zikomo amenewo ali ndi dandaulo la straightforward kuchokera kunzuzu akuti ndithu iwowa sakudalisika ndi mmene akuchitidwira handle ndi ma members of staff anu jetseni kumene kunzuzu musanayankha amenewo tingoona ngati tingatengeretu ena muli pa wireless tiuzeni dzina lija. Hello? Dzina lanu bwana muli pa wireless takulandirani. Nanga ndine Tikola Saopa kuno Kusalima? Kungoti. Okay, phone number ingoti pasirani tu phone number yanu chifukwa timafuna kuchita follow up. Mana na wili 20. Mana na wili 2028. 32. Chabwino. Yankhulani bwana. Bwana nimafuna ndilankhule motere. Dandaulo limene ndili nalo loti kuti tinapanga kale apply ngongole ndipo matipo sitapereka August. Koma kuchokera August mpaka nakufikira panopa sitidalandire ndalama iliyonse moti ife gulu lathu lidalowetsa 100,000 kuchokera August koma kufikira mpaka pano ndalama angoti atita kupatsani mpaka pano kuti pemene patingathandizike bwanji mpaka na mavulani athu kusokonekera. Ngongole imene munachita apply inu ndi yomwe ya ulimi. Mene ntemene tidapangira ya business. Okay. Masana tuuze kuti yambara ima mpaka nana alandira matipozi watu. Fikira panopa mpana na ifu kesa August matipozi adapereke. Chabwino. Ndete matipozi ndike bwanji mene mukonda mama business ndikula dai mena drama straight. Ndakumvani sa pali inaso ngati imene yakuyankhani anayankha kale koma ayankhabe. Imene yo ine ndimafuna ndizire. Andamva zina zije koma kuti ine ndimafuna tchimikiza chine kuti nanga kuti opereka kale mangati August mpaka panopa. Ndike bwanji ndidikira pa kanema pa kuti. Zofunikira ajetseni imene iyankhireni tu akuluwa ayima pompa ali nawo ma units.
yeah akutaonera pakanema chabwino ayankheni zikomo kwambiri ndeuti nditenge mafunso onsewa awiri amene abwera akunzuzuwo poti nalibe mwayo wafunsa sindidziwa kuti ngongole adatenga liti kuti atenga masiku angati asanabweze kuti zafika mpaka poyankhula na mwano chifukwa mwina kutheka polankhula nangasi mukalankhulana koyamba mawu amakhala otsika kachiwiri kachitatu kafolo mwina amakhala akukwera pakono ni mawu ena kumabweramo maverebu ena antulotero I think nkhani imene tifufuza chifukwa bwino wake tatenga nambala yawo tifufuza kuti kodi adawalankhula chipongweyo ndani zidatani tione mo balance kuti adalankhula di mwano munthu chifukwa nthawi zinaso tidala ndi fotokozo peza pa dala ndilapo munthu wina nayeso adachitobwera ku office ndilankhula mwano ndidafufuma kwambiri mpaka umuyitana mlangizi uja awa walankhula mwano ndipo fotokozerana pokambitsana mu office budopeza kuti sunaliso mwano mena analankhula munthu uja kungoti awawa adala upset ndi kulonjeredwa ngongole kuja koma sindu kuti zimene zachitira awa zawo azitifufuza ndithu chifukwa tili ndi anthu amene amafufuza nkhani zotereza titsindike sitimalola alangizi athu kualankhula mwano chifukwa amati customer makastomar koma tineneso iwonso makastomar asamalankhulaso chipongwe chifukwa anthu akugwira chani akugwira ntchito ya boma imene adapatsidwa koma nkhani iyi yakuzuzu tifufuza ndipo tichitapo kanthu ngati awawa adalankhulidwa zosakhala bwino monga amene zikunenedweramo ndipo tikugawiraniso ripotiyo kuti inunso mudzadziwitse dziko la Malawi kuti kodi akumzuzu amadandaulachi adachidwa di chipongwe kapena mwina zinali zinthu zina ndipo ngati anachitidwa di chipongwe zinathabwa zinthu kali zimenezo chabwino awakusalima ku Ngodzi saopa ngongole imeneyo akuti adapereka deposit mu August sanapatsidwe mpaka pano ndi magulu aja tunena kuti tumalipira pang'ono kwa ndalama imene boma likutipatsa panopa titsindike ndi alimi tsopano awawa tumapatsa imene tutolera yathu ndiye tinadandaula tayenda maboma osiyana-siyana kuti chimene chikuchitika Malawi ambiri pajatirane kuti kabwezedwe kali pa 80% kwatsala 20% iyo musayichepetse chifukwa ikuyimira ndalama pafupifupi 30 billion ndiye ngati ndalama zokwana 30 billion zidakali ndi anthu nthawi yobweza yafika ndi amatiuza zifukwa zosiyana-siyana tsopano ndalama zimene sinabwere ndiye kuti tsopano tumati tikatolerako moti January tinatolera 2 billion tango ipereka kwa Malawi imeneyo chifukwa boma za ulimi atani latipatsa so ndiye kuti iwo akuzokhala mgulu la 3 billion ine imene sinalipire ndiye kuti katoleraso mwezi wa February titaniso so pempho ndione kuti iwo waso mota akadzakhala kuti alandira chonde adzesetse kupereka kubweza mnthawi yake kuti enaso asadzaimbeso foni ngati imeneyi chabwino mwalimaliza lina lijerako jenu anali awiri amenewo akudowa akudowa pachena yankha kuti tsono zomabwera programu ili pakati ziba munthu satenga uthenga wolondola chifukwa ndakhala ndi fotokoza nena kuti actually ndalama zapita dziko lonse moti iwo akuti apatse figa yakwawo kudowako pofika tsiku la lero dowa ngati boma ngongole zokha za ulimizi yatengamo 2.6 billion anthu amene apindula 1641 timenda ndi mafigala omwe dowa imene now imene yoyo ndaiona ngati yopasa chidwi ndimafuna anthu nayilowerere chifukwa pali chopasa chidwi ndichonena kuti pakukambidwa nkhani zonena kuti inu mmakondera chigawo chapakati mwayiona imeneyo so nawo ndi akudowa akuti mmakondera chigawo chakumwera pamenepo ndimafuna kuti imeneyo muyilowe ma perception amenewa it's very interesting koyambirira zimene timakamba ma headset anduna sakugwira ntchito amene mukutithandiza program ilithandizeni it's an anomaly kuti papezeke gulu lina lunena kuti Neef sikuchita bwino yukukondera chigawo chapakati apa live on air akulu akudowa abwera kuti mmene taonera mukhazikika kwambiri kumwera so tigwire chiti anduna yankhulani despite kuti ma headset akuchita mwakuti zinthu zikazapezeka kuti zikubweretsa mayankho osiyana mwa mtundu umenewo
pamakhala pawiri right chinthu chonsecho palibe nchabodza okay kapena chinthu chonsecho chilipo chili mbali zonsezo ngati waku central region akunenazo kuti mukondera kwambiri kumwera wakumwera kwe mukondera kwambiri central region yes zikhoza kukhala kuti program yonseyo palibe wina aliyense akungoti mwina ziluko koma chifukwa kuti zinthu zija zikuchitika live nkumaoneka ine ndapanga nawo kudowa kwene ndapita nawo kudowa ndakafika nawo kumponera ndapita nawo kudowa kuboma umadisi ndapita nawo central region yo kunchisi ndapita nawo kukasungu ndapita nawo mulilongwemu mpaka nakudedza ndapita nawo musemu southern region ino ku Blantyre muno kuchileka uko kaya kuchiladzulu kucholo ku madera osewa tafika muzomba chikwawa ndekuti chifukwa zikuoneka kuti zikuchitikadi mumapanga kava pakanema tsiku ndi tsiku ndekuti ninkhani kuti nzoona zikuchitika konsekonse akudedza amina ku central region azona zikuchitika akuno azona zikuchitika kwinaku ku poto azona zikuchitika ndoti programu iyi yafikira pena paliponse komwe jafotokozera mjetseni zongofuna kutsatira kuti kodi tsala bwanji chabwino ndimafuna titenge foni ina ikuoneka kuti imeneyo yatithawa anduna mukumbukire kuti muli ndi funso limene mukuyenera kuliyankha chakutsogolo kwakeku komano timafuna tiziwe kuchokera kwa inu mudakali pa line anduna kuti mapulani aboma ndi otani pali nkhani iyi imene ikukambidwa yonena kuti programu iyi ena akutenga fertilizer right now akulandira atakhala tikuziona ndipo zikuchitika koma ena anapasidwa mpata ndi anasankha kuti alandira kashi ndi akudikira muchita zotani ngati boma kuonetsetsa kuti anthu awawa amene anachita opt for kashiwa because of budgetary chifukwa cha ma budgetary constraint sanalandire koma ndithu ndalamazo zituluke mupereke ku Neef anthu akalandire ndizoona kuti ma program awiriwa akuyenda beli mods anthu amene anapempha kuti alandire kashi chifukwa ena aja kupempha kashi jali ndi zifukwa zina zimene amafunira kashiyo akufuna mwina tizipangizo tina tamulimito anthu amaganyu ndekuti khale imene alandira fertilizer chonchi koma nkhani ya ngongole yakaganyu kaja idakalipobe imeneji ndi commitment ya boma kunena zoti anthu osewa amene anene adyetseni mmodzi akhala kuti akulandira ndalamazi anafotokozanso kuti ndondomeko ya ndalama zimenezi si zonse zimene zimachokera ku bomako zina zimachokera su zimene iwo akulandira 20% anayitchula ija ndalama zimene zaperekedwa it's amounting to around 30 billion as you said 30 billion zidakalimbadwa mwanthu ndi ndalama zambiri amalawi achimvetsetse kuti ndalama zimene anthu amalandira ndi zimene boma lapereka poyambirira zimene Neef yabwereka kwina iyoyo mayokha zimene Neef yatolera kuchokera kwa anthu amene anabwereka ndimukhoza kuona pene boma lapereka ndalama nzachidziwikire kuti mawa will be run on the institution kuti zabwera ndalama nayonso Neef ikhala ikupereka ndalama zimenezi within a few days yapereka chimene chatsala nchani idzitolera kuti enanso alandire koma zimenezo onse akhala kupitisa kulandira zikomo kwambiri anduna yes muli pa line muli live pa Times pa Zodiac ndi pa MBC ndi mukuimbira kuti dzina lanu ine ndi edinje adimbira kuno kusalima chabwino akapatenga salima chabwino phone number yanu tipatsireni tu zimasokanikira phone number 0 0 84 mabes very good tiyankhuleni bwana ndimene kuti ngongole yani ena kuti yezo makhabe zovuta saba igulina la anthu kuti madera ena amagulu ndimwayo siri ye kupezekamo ena wakhapa igulugulu panga zinthu makhala kovuta kwafuna ena apadera ora ngovira special munthu angovira yekha akatengera ndi ngongole ija ambe zimakhala zovuta zimati kusagayo zimakhala ndozayimena kwanje mufuna ndondomeko yopezera ngongole payekha munthu osati pa yoyi munthu angokhala payekha independent angovira ndifuna ngongole muzitika ndi yaulimi nditenge mbewuyo dango fertilizer pomota lukhamba chigulugulu yayi ngovira ndekha ndematendo make makhala modani ifunso lomveka bwino kwambiri limeneyo mumvera pa wireless pakanema kapena mumvera pa mufuna kudikira chabwino sa pa radio apa Times radio chabwino zikomo kwambiri
funso limenero lomveka bwino kuti ngongolezi anthu amalandira munjira zosiyana-siyana, ena amalandira magulu, ena amalandira paika iwo akufunisisa iya paika. Titenge funso lina, tikulonjereni, takulandirani ku program yathu mumwino. Zina lanu bwana? Zina ni Mena Samson. Kuti kumeneko? Hello? Mukuimbira kuti phone yo? Ulilongwe. Phone number yanuyo? 092. Yeah. 42. Yeah. 700. 68. Tiyankuleni. Ndimafuna awunikire ku anifiwe kumbalina. Yeah. Paligawo lina limene likuvuta. Chabwino. Kala anthu amene tili gawo laku mulilongwe muno ngati kumbuna kamphata. Anthu ena anajedwa kubweza kapena lingalero lisanabweze mwachilungamo. Chabwino. Mbali yathu ino. Oh. Uri marekozi ambele momo akuonesa uri anthu aukuvuta bweze mbongole. Ifeyo idaba ngapply nthawi ina kuti jamkuphasuka. Yeah. Yakunapezeka kuti alivuta kumapotengera kuti anthu ena anayivisa dera. Kodi somba ikaola imodzi kuti zonse zaola. Yeah. Yeti kuvulika ifo yoli mwina anthu esa sadapange chilungamo ife kwathu ndikonkulu. Ndingapireso dera lina mene anenera ngati abwana anifiwo. Yeah. Ndingapireso dera lina kuti tikalembesere kumene kwathu ndikuno. Iye pamene papa ife ngati mwachisazo ineyo indifashiyekati. Yeah. Tereza wandivuta ndikunena pano chimanga chachikulu zedi. Yeah. Koma idayesera njira iliyonse kuti mwina olowezesa kulimi thandizike. Yeah. Mandiri pano ndikuvuta kuthumba ndilibe koma chimanga mwina chikupita chikuno sokana. Yes. Yeri mafuna atawunikira abwanawo kuti kodi munthu woti sadatenge nawo ngongole chiyambire ija. Yeah. Ndipo mwayi adayesesa kuti apezeko. Koma zavuta chifukwa cha anthu ena amene adapanga chipongwe kuderako. Yeah. Chifukwa tikamva nkhani yekutero kuti anthu a dera lathu mkulambula ena sadabweze ngongole mwachilungamo. Yes. Bwana brigade zimene mafuna kusupeko kwa bwana Anifiwo. Nakuthokozani bwana kwa kamphata mwati. Kwa mbuna kulilongwe. Yeah. Yes. Funso limene lolo ndi akamakuyankhani akhala kuyankhaso anthu ena ambiri. Mbuna kamphata. Yeah. Samson. Samson ndikuthokozeni kwambiri, dulani foniyo mumvere pa wireless kapena pakanema, koma funso limene lo aliyankha ndithu modzaza. Zikoma kwambiri. Funso limene lili mmene ndikunenera kuti akulu amenewa akufunsira anthu enanso ochulukira ammadera enanso ofanana. Ndikukhulupirira kuti pochita justice liyankheni palokha limeneli anjetse. Chabwino ayi pali mafunso awiri ndi koma loyamba silotenga nthawi awa Gerald kwakaphatenga. Mwina ingodikirani tichitiretu nthawi yathu ikutha. Ndikulandireni muli pa wireless mukuimbira kuti? Simo kwambiri ndi yankhula kuno kudedza kumpalale. Chabwino. Ndithu dzina langa ndine Thandi Giveni. Nda? Thandi Giveni. Chabwino Giveni. Nambala yanga ndi 092. Yeah. 1422. Yeah. 675. Tiyankhuleni. Inelo kwa ine ndifuna ndithokozepo kwa magulu ena amene alandilapo. Chabwino. Kumpalale. Magulu ena sanalandilepo pang'ono pomwe. Ndiye nkhawa yanga njone kuti wena amene sanandilepo kuti chimanga panopa chipira kwene ndiufula athe chimanga chochitani cha oberekesa panopa. Chabwino. Kodi amene sanalandilepo kodi amene sanalandilepo kodi tilandiradi sekeza ameneyo kodi ngati kakuti yakuiza nthawi yochitani yotrafereza oberekesa kwina kuti panga bwanji ngongole yake tidzabweza motani nangasinde kuti mwina chimanga chafula amene atibweresereza udya
ndekuti feyo basi tabanayo kale pamenepo chabwino mungatithandize morani kapena mutango kuti patandalama kuti ndione zochita kuti malomo olandira fetereza ndalama zongongole ngongole mphatso ngati ndalembetsa kuti ndalama kana kampani zidazidzasinthidwa kunena kuti muri basasekereke ngati madililire kuti fetereza chemurani akupasa akabona kusekereza sabwino ndenthawi yothira chimanga ione kuti rani yake kuti pamene vawo sidza kuti mulithandiza morani. Very good. Ayi funso lamveka kwambiri Sala inuyo dulani mumvere pa wireless yankho lake akamaomba nkota mafunso enaja akhalenso akuyankha funso limene lili titengere mafunso onse tikayamba kuyankha ndekuti tili pa chikukula loma muli bwanji mukuimbira kuti ndikuimbira kuno kunkhotakota dzina Ainase Saduni. Phone number Manena awi. Yeah. Hello? Tieni. Manena awi mazuru awi. 21. 26-1. Very good. Tiyankuleni. Yeah. Ine mafuna ndifuso masobeka danda uno. Hello? Tieni tukumvera inu tukumvesera kwayo. Ineyo nili mgululo otenga nawo ngongoli imene inatenga kale. Yes. Ndipo inaitenga pa January 2024. Chabwino. Ndiyeno pa nthawi imene timatenga ndalama imeneyo makamaka pamene timapanga apply anatatuza zonena kuti ife monga chinyamata interest ndi 2.2%. Chabwino. Ndiyeno pa nthawi imene timatenga ndalama nazatuza kuti chifukwa kuti ndalama yakwacha yagwa mphamvu ndiye kuti interest pakale pano yakwera ndi 3%. Chabwino. Ndiyeno tinachazivomereza ndithu ndiyeno kenako pa nthawi imene timadzamba kubweza ndalama tidazabwa kuti akutuza kuti ikukwera ndipo tikufunikira kuti tizibweza ufupi 80%. Ndiyeno zimene zidakhanga tidadabwitsa kwambiri chifukwa tidapanga masamu tinaona kuti ndalama imene ife tikupereka ndiyochuka kwambiri. Chabwino. Ndiyeno chaposodwa apa mwezi omwe uno pamene timakapereka ndalamayi mwezi wa January ina azathu amene apita kupereka ndalama nakumana ndi abwana akumeneko atafunsa kumulangizi za program ngati imeneyo. Yeah. Ndiyeno abwanawo anafufuza adi malikoda amenewa ndiyeno atafufuza malikoda amenewa anafotokoza kuti ndizoonadi zikusonyeza kuti mukupereka ndalama yochulukira. Okay. Ndiyo anazina kuti izi zinazachitika chifukwa kuti computer ndi imene inazalakwitsa zinthu. Chabwino. Ndiyeno atawafunsa kuti nanga ngatithandize bwanji ndiwo ananena kuti pamenepa ndiye kuti palibenso thandizana lililonse koma inu mupitirizabe kubweza ndalama imene ngakhale kuti ndiyokwera kwambiri. Chabwino. Ndiye ife tinadabwa kuti nanga zinthu zoti zikudziwika zonena kuti computer ndi imene inalakwitsa zinthu ndiponso tikubweza ndalama yochuluka kwambiri mosagwirizana ndi 3%. Koma tikubweza 80%. Yeah. Ndiyeno pakuvuta pati kuti ifeyo atikonzere chifukwa nkhawa nja kuti kodi pamene zimalizi tikapanga masamu zikuonesa kuti ndalama imene tingapereke niyochuluka kwambiri zimene zingachititse kuti mabizinesi athu mwina pamene zimaliza ngongole yathu ndiye kuti zisatiyendere bwino ndikuti sitiona phindu lenileni lochokera mngongole ngati imeneyi. Chabwino sana. Wafuna thandizo mbali ngati imeneyi bwana. Very good. Funso lamveka kwambiri. Verani akuyankhani ndithu timalizire pamenepo nkhani ya mafunso unless otherwise ajeseni mafunso omveka kwambiri ndi amenewowo amene ali mu ground tithandizeni. Zikomo kwambiri ndiyesetse malingati nthawi kuyankha mwachangu kwambiri. Kwa amene lina la nduna anayankha kale kuti amene akudikira kashi apatsabe. Yeah. I think titsindike pamenepo. Yeah. Akulimitu
kashi ya ulimi koma fertilizer ndi mujananena kale muja target yathu ndioti taapatse pasanafike timalize pa 31 January ena atamufunabe fertilizayo koma titalowa February tikhoza kuapatsabe chifukwa iwo manjananena kuti mvula yasiyana kwambiri mwina akhoza kukhala kuti February fertilizer akutani akumufunabe so titsindike pamene popo kwa fertilizer tikuchitabe mpaka na mapeto a February koma target yathu ndioti January pa 31 tikhale kuti afika nambala yayikulu ija ndi makamba ya pakati pa 200,000 ndi 300,000 magulu ena awakwa ambuna kwakaphate kampata amene afuna kutenga ngongole pawo khakwa akaphatenga kuti individual amenewo apite ku office yathu yakusalima salima panopa taipatsa maofisi awiri mabranch awiri pali south salima kuchitala north salima paboma ndiye kaphatenge imatengera paboma north salima ndi amenewa apite po office yathu ya paboma akafotokozera ndolome kuchifukwa kuti ndiyambe pano ndiye kuti ndi 1 hour yathunthu amenewa apite po office yathu ya paboma imene imatumikira anthu akakaphatenga akamvetsetsa ndondomeko zake akakumane ndalangizi kumeneko ngati akulemba ngati angodziwa dzina la Mr. Akadango akafusa Akadango ndiye mlangizi wamkulu kumeneko kusalima bomako chabwino tipite kwawo akukamphata kudandaula kuti kodi ikaola imodzi zaola zonse momwemo ikaola zaola ndi mwambidi tiwo akudziwa ikaola imodzi zaola zonse chimene chidachitika kukamphata nchonera kuti padali magulu ena amene adatenga ngongole ndiye samabweza ndiye alongiza akapita kukalonjerera anthu am'midzi umathandizira osabwezajo ufuna umenya alangiza nsopelode kuti khalidwe amene kuti akhala ngati lavuta kwambiri ndiye tidati ayi khalani pansi mukaona kufunikira kwa ngongole izi mutipeza ndiye atakambirana atsogolera akuderako mkulungu osolana adatipatsa kutsimikizika mtima kuti akakamiza awawa kuti ayambepo kubweza kuti deralo libwerere mchimake nchifukwa cha mgwirizano umenewo nchifukwa chake panopa kumeneko kuti kupereka ndithu ngongole za ulimizi moti atengaso kwambiri ndi mafiga ndithu paja kuno tumenda ndi mafiga and anthu akukamphatawo tidachita wapatsaso branch yawo ali ndi nkhoma kumenekoko kumene akutengera ngongole zimene zizi moti pofika tsiku la lero nkhoma ngati branch ngongole za ulimizi kwalowa 379 million anthu opindula 321 so timafuna nditsindika apa kuti yayi inde zidaoladi zonse koma tikuathandiza ndithu ndiye iwo wapopeza afuna yapaokha asaijedwe apite msanga kunkhoma akakumane ndi supervisor Mr. Chipanje kuti aone kuti awathandiza motani tidatseka kale koma kuti kule kupaja ndafotokoze za ulimi tidatseka ndiye kuti iwowa akhoza kupindula nawo mina za ulimi wanthirira ukubwera nangasi achitano panopa so titero kuti iyi achedwa koma za ulimi wanthirira akhoza kupindula nawo chifukwa sinayambe kulemba anthu ake chabwino Mr. Chipeni kudedza akunena kuti magulu ena sanalandilebe fertilizer I think nkhali yake ndi omwe ichatanena kuti inuyo mupite ku office yanu anthu akudedza mpalale mmatengera kudedza kuboma kumene koko mukakumane ndi Mr. Magwira akuyike awayike pa list ya anthu amene alandire fertilizer wiki iyi tikuyamba mawa ndithu chifukwa amene anenera mukuti ayi mbewu ikuthamanga kwambiri awathandize ndithu amenewo akakumane ndi Mr. Magwira a supervisor a Neef kudedza boma apite Amagwira akakumane ndi Mr. Magwira kudedza boma chabwino akangofunsa kuti ni office ya Neef ili pati akasokera akafunsa post office akalozera chifukwa mbuyomo tinali post office koma chifukwa mavuto ena datulukamo tili office ina chabwino lomalizirali akunena kuti my interest my interest anakauza zina apita auza zina
tinene mosapsatira ukuku nkusatha ntchito kwa mlangizi amene amathandiza amenewa chifukwa tidauza kale zochita kompyuta imathunso kuonekera ndithu koma timauza chifukwa amakhala ndi failo imene amalembamo zinthuzo imene timasungira mabuku ku Neef zina zimakhala mkompyuta zina zimakhala mmapepa ndiye ngati kompyuta sokune timakayang'ana za mmapepalazo ndiye mlangizi uyu anenera kungoyang'ana kuti papepala awo adayenera kubweza ndalama zingati sitisintha interest munthu atatenga kale ngongole titsindike zimenezo ngati watenga lero 4% imene imakhala ndi imeneyo ayi sitichita zimene zoti kwacha yagwa interest yanu yakwera ayi sitipanga zimenezo ku Neef kulibeko zoti kwacha yagwa interest tsopano awa akudulidwa ndalama zochulukazo mchifukwa itanena kuti pali pawiri mwina wina wake sakutsata olo mlangizi yamukanika ntchito ndiye mwachidule iyititsatira chifukwa sitingane kuti pitani kwa alangizi omwewo iyititsatira toka ubwino wake nambala yawo tatenga tifunse kunkhotakota kuti kuchitika viyani kwene uko kunkhotakota very good anduna pamene tikutenga mawu omaliza mutsekera gawo limene lili ndi nkhani ya AIP komanso mukamalankhula muphere mphongo nkhani yonena kuti kodi boma kudzera mukuoneka kuti mukukokomeza ku Neefiku kodi mukufuna kupha AIP kapena ndiye enaja ndi amene akunena kuti kodi programu iyi ili ndi kuthekera kulowa malo mwa AIP finally quickly atatu onsewa mwachitira limodzi ngongole ya vulkani imene yabwerayi Neef wakhala kuvutika kale ndi ngongole zosabweza ndiye mukatenga mukabweresa ngongole yopanda chikole imene ikuoneka kuti akuti amene akufotokozawo imene iyi andalenda amene mwawumiriza Neef kuti ikhalepo kodi ndalama zimene za mphatso kapena zizibwerera muomba nkota mukuyankhula magawo atatu amene wandona zikoma kwambiri ndiyambe ndi kuti kodi iyi ya Neef ngongole zalimi ndiye mulowa malo wa AIP maprogramu awiriwa ndosiyana maprogramu awiriwa iliyonse ili ndi target market yake amene amapindula ochokera ku za AIP ndi ena amene akupindulanso ochokera ku Neef Farm Input Loan ndi ena chifukwa munthu amene amafuna kukatenga ngongole ndiye kuti iye wapanga chiganizo ndifuna kukatenga ngongole munthu amene amati neyo ndidikirira ndi nzira ndila chaulere pazifuwa zimene naoneyo ndinolandira zaulere olo mutankakamiza kutenga ngongole amene ngongole yake dzavuta kubweza nde chidwi chilipo mbali zonse kuti amene amathandizidwa pazifuwa zimene anayikidwa mu kategori kuti awawo akhale a AIP apitilize kuthandizidwabe koma mukhoza peza kuti mkati momwe amene amathandizidwa kuti akhale pa AIP alipo ena amene amachita zimene zifukwa chakusimidwa koma atauzidwa kuti mpata ulipo okuti mukalime munda waukulu kwa mutenga zipangizo za ulimi athamanga aona kuti njira yabwino kwambiri ndi imeneyi ndiye kuti programu yonseyi anthu ena akaona ukoma kwake kuti sinkhani yongopezeka ni nsima yokadya koma ndi nkhani kuti sokhoza kukhala munthu wa business mulimi wa business adzichokaponso okha adzivuka okha kuchokera mu nkhani ya AIP ija nkudzika pa nkhani ya ngongoleyi ngati kubomaku ndiye kuti ndalama zopita kumbali ziwirizi muona kuti ndalama zosiyana pang'ono ndi just about 10 billion koma ndalama zija zikuchokeranso kuma allocations osiyana kupita kuma program osiyana iyi ya ngongole za alimi ikuchokera ku Neef ngati bungwe longongoza ndalama pamene AIP jemapangidwa implement udzera ku AIP implementation unit ku Ministry of Agriculture zimene zinzoyenda mosiyana lezo sezo zipitilira kuthandizidwa mosiyanamo chifukwa palibe ina imene ikupha inzake koma chikazabe zoti china chakomoka chifukwa choti china chachita bwino kwambiri zinezo zizonekera kutsogolo kumweko mosakhala pali cholinga chadala chokapha china nkhani yavuka ni ndizo pali anthu ena amene ngongole zijamazira kalaka kwambiri anthu ena kuti ndiosaukitsitsa koma mwina chikole alibe ndi boma cholinga chake cholitumikira anthu onse ngati pali munthu wina amene aoneka kuti mwina ndiosaukitsitsa kapena msinkhu udakula paja Neef idakwezanso nkhale misinkhu yake amene fika pa 75 choka pa 60 paja ndi anthu amene achoti chikole chija alibe boma linati kuti anthu amene wangathandizidwa manthu wanji peza ali ndi chidwibe choti akapange business ndi anthu angati amene ndi chikole ku Malawi kuno ndiochepa ndi kukhazira ngongole imene ya vulkani ilinso ndongoso lake lapadera lofuna kuonetsa kuti anthu aja kugwira ntchito ya business yawo ija molongosoka komanso pali kuthekera kuti ndalama zija zikhoza kubwezedwa
choyamba choti anthu aja akukhala mugulu mmene akukhala mugulu moja pakhaleso kuthekera kapena chipangiri chokuti mwina aliyenseyo akapeze munthu wina amene akhoza kukhala mulangizi wake wa iyeyo kuchokera ku community kwawo mwina akhala kaya ndi community leader kaya ndi afumu amene amuthandizire yeuja cholinga azimuthandiza kapangidwe ka business chopangiri onse komanso kuonetsa kuti akumuthandizira ngongole chazikatha kubweza ndiye mukhoza kuona kuti chikole cha physical chija palibe koma chikole china chilipo chotengera kuti ali ndi anthu amene akumudziwa amene amakhala naye kumudzi kuja amene amuthandizire kumpatsa upangiri business yakapangiri ndipo ikatheke potero ndalama zikhala kuti zizabwezedwabe basi. Thank you very much. And Jetseni mawano omaliza you have 2 minutes. maomaliza ndi kuwatsimikizira Malawi kuti programu imeneyi ipitirira kuyenda alimi onse amene tinachita target kuti 400,000 tiwafikira kaya zifika mpaka April tikuwafikira chifukwa chonena kuti mwinanso china chimene titsindike anthu akamaliza kulima chimanga side kuti ulimi watayi ise February mali April tizithandiza bali amene akufuna ngongole koma akufuna kulima mbewu zina chifukwa ena nkutheka kuti ayayi mwatitsekera kunja ife nanga chimanga zikhala bwanji titolima soya nyemba chimanga soya nyemba mbatata chinangwa zonsezi ndi mbewu ndithu zimene zikhoza kuchita bwino tikhoza kupereka ngongole za ulimi chinanso nchonena kuti tipemphe anthu akakhala ndi madandaulo ndi zina zokhudza ofesi yathu asamangodikira tsiku limene tidzachite program chifukwa mwina apa tidzachita so June ndiye adzapereka madandaulo azigwiritsa ntchito maofesi athu tili ndi maofesi pa boma lililonse tili ndi branch kumene anthu athu ukasiyako madandaulo awo kakhale ku region kumene athu kuchita zimenezo olo inu yonso mwina nambala yanu poti paja timagwirana ntchito athu kutumiziraniso dandaulo lawo moti kutipatsa nkutifikitsira ndimafuna titsikirize koma otherwise ntchito ilipo Neef igwira ndithu ntchito chifukwa programu imeneyi ifeyo mene amatiuzira aboma ndikhupe kuti anduna nawonso akamatsendera atsindikapo bwino ndiye yankho la maproblem mavuto azachuma amene ali mdziko muno amene yankho la pafupi kwambiri short term lokhuzana ndi vuto la chakudya vuto la kusowekera kwa forex vuto la kukwera mtengo kwa zinthu mayankho ake aumbika mu programu za ulimi imodzi mwa imene ili Neef chifukwa tikalima zambiri njala ichepa tikalima zambiri zina tikwanitsa kugulitsa kunja nkupeza forex tikalima zambiri aliyese azizipeza pafupi mitengo itsika ndiye kuti kanyama kaja amati inflation kache pamphamvu zikomo kwambiri anduna mutseka bwanji tsogolo la bungwe limene la Neef zikuoneka kuti zinthu zikumachitika and support kuchokera kuboma ilipo muyankhula bwanji mawu anu otseka tsogolo la bungwe la Neef likuoneka kuti lili very promising chifukwa chakuti mmene boma ladzipangira committee kupereka ndalama ku bungweli zoti zithandizire makamaka ku nkhani ya ulimi imene cholinga chenicheni nchofuna kuonetsa kuti dziko muno muli chakudya boma likufuna kuonetsetsa kuti aliyense apezeke ndi chakudya komanso mitengo ya chakudya ikhale yotsika kwankhale kwa amene samalima chifukwa zinthu zambiri zimene zimachitika mdziko muno zimagwidwa pa mitengo ya zakudya ngati chakudya chakwera mtengo ndiye kuti china chilichonse chimakweranso mtengo tikangopanga contain mitengo ya chakudya ndiye kuti china chilichonse mitengo yakenso ikhala yotsika ifota aliyense chimene amapanga choti chikampezetsere chakudya chimakwera mtengo ifota afuna akapeza chakudya chimene chakweranso mtengo koma ngati chakudya chili chotsika mtengo zifukwa zokuti akasakire kukweza mitengo ya zinthu zina sizikhalapo ndiye boma likhalabe lodzipereka kuti program imene ipitilire tikudziwa zoti zotsatira zina sizimaonekera pompo koma chifukwa process iyo yayamba boma silingavike m'madzi ndalama yokwana 150 billion yoti ipite ku zaulimi imene sikabweretsa kanthu tikukhulupirira kuti lili ndi tsogolo la ulimi Malawi muno. Zikomo kwambiri amene ndi Kalonga Chawa Moses Kunkuyu nduna ya zaulimi nduna ya zofalitsa nkhani pepani tinalinso ndi Humphrey Jetseni amene ndi CEO wa bungwe la Neef. Programu iyi makufikani kuchokera pano pa wireless ya Times, pa kanema wa Times, pa wireless ya Zodiac komanso pa wireless ya MBC. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira ndikuthokozeni kuti ulendo uno tinali limodzi tizakhaleso limodzi ulendo winawo. Tsiku labwino. Amalawi dziwani izi
nifi sigwiritsa ntchito ankhala pakati kapena madobadoba pogwira ntchito zake. pewani mauthenga pa foni ofotokoza kuti mutha kutenga ngongole ku nifi kudzera pa foni pa intaneti kapena kuti masamba a mchezo, chifukwa nifi simalemba makasitomala ake motere. Osapereka chiphuphu kwa aliyense kuti mutenge ngongole ya nifi. Ndalama zoyendetsera kapena kubwezera ngongole ku nifi zimalipiridwa kudzera ku maakaunti okhawo ovomerezeka omwe amaperekedwa ku maofesi ake. Potero musapereke ndalama kwa stafu aliyense kuti akakubwezereni ngongole. Ogwira ntchito ku bungweli ndi oletsedwa kulandira mphatso ya mtundu uliwonse kuti akuthandizeni ngongole yanu. Chonde kanenezeni za mchitidwe uliwonse okayikitsa ku ofesi ya nifi yomwe muli nayo pafupi, kapena ku polisi, kapenanso imbani foni pa 0999 941 333 kapena 0999 938 333.